Wa gha mwẹ ẹre oghọghọ, wa fi werriẹ hin odẹ danrre ne uwa mwẹ ẹre oghọghọ. Ivbi iyayi, wa gi ima fi werriẹ. Ima gha mwẹ ẹre oghọghọ, etẹn wa fi werriẹ hin odẹ danrre, wa gha mwẹ ẹre oghọghọ. Ivbi iyayi o, wa fi werriẹ. Ne uwa gha mwẹ ẹre oghọghọ, etẹn wa fi werriẹ hin odẹ danrre, wa gha mwẹ ẹre oghọghọ. Etẹn ni ikpia o, wa fi werriẹ. Ne uwa gha mwẹ ẹre oghọghọ, wa fi werriẹ hin odẹ danrre, wa gha mwẹ ẹre oghọghọ. Etẹn ni ikhuo, wa fi werriẹ. Ne uwa gha mwẹ ẹre oghọghọ, wa fi werriẹ hin odẹ danrre, wa gha mwẹ ẹre oghọghọ. Ivbi iyayi, wa fi werriẹ. Ne uwa gha mwẹ ẹre oghọghọ, etẹn wa fi werriẹ hin odẹ esu rre, wa gha mwẹ ẹre oghọghọ. Ivbi iyayi, wa fi werriẹ kele. Ne uwa gha mwẹ ẹre oghọghọ, etẹn wa fi werriẹ hin odẹ danrre, wa gha mwẹ ẹre oghọghọ. Ivbi iyayi o, wa gia fi werriẹ. Ne a gha mwẹ ẹre oghọghọ, etẹn wa fi werriẹ hin odẹ danrre, wa gha mwẹ ẹre oghọghọ. Ọfumwegbe gu uwa ya rrọọ vbe ota na. Ke ne u rhirhi na danmwehọ otọ ọmwa ne ọ fua nọ, otọ ọmwa ne khui nọ. Ọ ghi lahọ ne u vbe tie erha, ne u tie iye, ọtẹn ni ikpia, ọtẹn ni ikhuo, ne u vbe gie iran rẹn wẹẹ, ẹghẹ vbe sẹ nẹ o, ne ima do koko ya ru ẹmwẹ Nọyaẹnmwa kugbe. A deghẹ uwẹ vbe rre eke ne ọmwa ne vbe hẹ Ẹdo vbe ye, u vbe lahọ ne u zẹ Ẹdo vbe ne ọmwa vberriọ, rhunmwuda vbe Ẹdo ẹre ima ya guan vbe ota na. Wẹ a vbe ru ọnii, Osa vbe fian gbe uwẹ vbe ne ọ re Jesu Kristi. Banbanna nian, ima khian ne erhunmwu etẹn. Eke orria ye, wa gia na erhunmwu, wẹ gha re okhuo, lahọ ne I ye emwi ya gbalọ eto vbene ima na erhunmwu na. Vbe eni ọghe Jesu, ọ bu iyọ bu itohan, Baba, ma bu uwẹ rre vbe ota na, ma i mwẹ ẹtin ọkpa ne egbe mwa, wẹ Osanobua ne ọ ye ẹdẹ. Baba, ma vbe si koko ota na, ne ima vbe do koko ru ẹmwẹ ruẹ. Kemwikemwi ne ima ru vbe ẹdẹ nẹ, gie ne ọ ke ehọ uwẹ ne Osanobua rre. Ọ bu iyọ bu itohan, do rhie ẹmwẹ ruẹ ye ima ekhọe avba, ne ima gha re ne ọ họn ẹmwẹ ruẹ kevbe ne ọ vbe ya ru emwi. Baba, esagiẹn Jesu do ya gu emwi hia ne ima lo vbe ota na. Ọ bu iyọ bu itohan, ẹtin dan ne ọ gbe olighi ye ẹmwẹ Osanobua. Ma mu ẹtin ni gba banbanna, gie na mu gba vbe ẹrinmwi, vbe eni Jesu Kristi. Ma kpọnmwẹ, ma rho ruẹ Baba, rhunmwuda vbe u rhan obọ miẹn erhunmwu mwa nẹ. Uyi ọ khẹke ruẹ, ekpọnmwẹ ọ khẹke ruẹ, vbe eni Jesu Kristi ma na erhunmwu. Isẹ. Etẹn, Osa gu uwa ya rrọọ vbe ota na o. Lahọ ne u rhie ebe kevbe ukeke nian ne u vbe ya vbe a gbẹn emwi vbe ye otọ. Rhunmwuda vbe ne ọ ta vbe a rrọọ nẹ, ne uwẹ a nọ vbe ota na, ne u miẹn ehe na vbe nọ. A vbe sẹ, a vbe rhie ewanniẹn vbe yọ. Te erha te iye nian, I vbe tama iran wẹ ghẹ sẹ nẹ o, ima ya koko ru ẹmwẹ kugbe. Osa rhie ẹtin nuan vbe nọ Jesu Kristi. I le emwa vbe do kpọnmwẹ uwa ye ọta ne I da rre vbe nọ deba ewanniẹn ne a vbe rhie yọ. Osa vbe rhie ẹtin ba ima ẹtin ne a ye vbe ya rhie ewanniẹn ne ọ bun yọ, deghẹ ọta ye vbe rrọọ na, a ye vbe nọ. Kemwikemwi ne ọ i susu ye uwẹ aro hia ne u nọ, a rhe miẹn wẹ ẹ i re emwi ne ima guan kan nọ, a ye vbe hia kodẹ kodẹ ne a ye vbe ya rhie ewanniẹn yọ. Rhunmwuda vbo, emwa na, eka na si emwa ni mu egbe wẹ iran rhie arriọba Osa kukugbe ẹre na khin. Otọ ẹvbo ya fẹ a na danmwehọ, America ye, Canada ye, Africa ye, Europe ye, Australia nọ, iruẹmwi na gha gbọn ya fẹ ẹre nọ. Ọnii rhie ma nian wẹ, wẹ mẹ te vbe nọ ọta keke orre a ye, a vbe rhie ewanniẹn yọ. Ota na, eni ima guan kan ọrọre itohan. Yerre wẹ ọmọ orhiọn ne ọ huanrẹn ẹ i ma guan kan. Ukpogi isẹn vbe ọmọ orhiọn ne ọ huanrẹn ne ọ khẹke ne ima mwẹ, ma ni yi Jesu yi, rhunmwuda vbe wẹ gha ru wẹ yi Jesu yi nẹ, ọ kere ne uwẹ a mwẹ avbe ọmọ orhiọn ne ọ huanrẹn na. Adeghẹ gu uwẹ etẹn, wa kakabọ na erhunmwu kakabọ ne Osa ya we ruẹ. Rhunmwuda vbo, adeghẹ ima mwẹ ọnrẹn, ma ya mẹ te vbe bẹghe Jesu vbe ẹdẹ nẹdẹrriọ. Ọ khẹke, Osa tobọ ẹre ne ọ siẹ ne ọ na rhie ẹre yọ wẹ ọ kere ne ima mwẹ ọmọ orhiọn ne ọ huanrẹn na ihinrin na. Ukpogi isẹn ne ọ rrọọ ne ọ re itohan, ẹ i ma guan kan vbe akota na. Itohan ẹre ebẹdo gbẹn vbe emwa. Sokpan wẹ a nẹ mẹ wẹ, wa tie ẹre vbe Ẹdo ne ọ re gentleness na, wa nọ mwẹ, I ya tama ruẹ wẹ, ufumwẹ, ọmwa ne khuẹrhẹ, ọmwa ne ọ fu, ẹre nọ. Sokpan itohan ẹre ebe ne ọ huanrẹn gbẹn yọ vbe emwa, ma vbe lele ẹvbo ne a vbe ya gbẹn ọẹn. Osa vbe rhie ẹtin ne ima, vbe eni Jesu Kristi. Isẹ. Adeghẹ uwẹ vbe mwẹ ebẹdo vbe evba, u la ne u mu ladian. Ọghe ebo wẹ vbe mwẹ, ọ vbe ma, mẹ ne ima ya nana khian vbe ọghe Ẹdo, wẹ a vbe a danmwehọ vbe ọghe ebo. Eke ma ke suẹn a rhie ẹmwẹ a ta vbe ota na ọrọre ebe Filipai, uhunmwu 4, uvbi 5 vbe evba. Ebe Filipai, uhunmwu 4, uvbi 5. Ebe Filipai, uhunmwu 4, uvbi 5. Vbene a tie ẹre na, u vbe a ghọ wẹ o. Ọ wẹ gha yin uyinmwẹ ọmẹhẹ da emwa hia ne ọ yan emwa dẹgigiẹ. Ọ wẹ okpia khin, okhuo khin, ọdọ khin, amwẹ khin, ohọ khin. Ọ wẹ ne ima hia yin uyinmwẹ ọmẹhẹ da emwa hia. Avbe uyinmwẹ ne khuẹrhẹ da emwa hia. Avbe uyinmwẹ ne ọ fu da emwa hia, rhunmwuda vbo, ọ wẹ ne ọ yan emwa dẹgigiẹ. Vbe ebe ne ọ wa ghe ukha wẹ ne ọ yan emwa dẹgigiẹ, Osanobua vbe ta sẹrriọ wẹ, kemwikemwi ne irẹn do wa ru wẹ ru, ọ wẹ iran ya bu ohiẹn ruẹ. Ọ zẹ nian ne ọ khẹke wẹ ọ kere ima kpe orhiọn ima huan. Odẹkodẹ baku ne ima ye ya ru emwi khọ, ọ kere ima miẹn kue nian ne ima do ru egbe bu irẹn ne Jesu rre. Rẹn vbe kha wẹ, kọmwakọmwa ne ọ bu irẹn rre, irẹn a mẹ te khukhunmwu egbe ẹre rrọọ. Ọ rhie ma etẹn wẹ ne ima mwẹ uyinmwẹ ọmẹhẹ da emwa ya fẹ, uyinmwẹ ọmwa ne ọ fu. Ọ khẹke wẹ wẹ gha tie egbe uwẹ nẹ wẹ, ọmwa iyayi wẹ khin, ne a dọlọ biẹ wẹ khin, ọmwa ne ọ mu egbe ne ọ ya la arriọba Osa ẹre uwẹ khin, uwẹ gha mwẹ uyinmwẹ ne ọ mwẹ itohan ne ọ maa da emwa. Ọmwa ne ọ vbe tohan mwa, ẹ i Jesu a vbe tohan rẹn. Ọmwa ne ọ mwẹ ekhọe ne khuẹrhẹ khuẹrhẹ da emwa, ọre Jesu avbe a mwẹ ekhọe ne khuẹrhẹ vbe da. Ekhọe ne ọ fu, ọ khẹke ne ima mwẹ vbe ẹvbo okiekie na. Ọna rre usun mẹ orhiọn ne ọ wanrẹn ne ọ khẹke ne ima mwẹ, ma gha wẹ ima gele yi Jesu yi nẹ, a miẹn wẹ ma mwẹ ekhọe ne ọ fu da emwa, a miẹn wẹ ma mwẹ ekhọe ne khuẹrhẹ da emwa, ma rẹn wẹ ọ ma he ye gba o. Ma hia kodẹkodẹ ne ima mwẹ ekhọe ọghe itohan, da okpia, da okhuo, da erha, da iye, da amwẹ, da ọse, ekhọe ọghe itohan, ekhọe ne ọ fu, ọ ke ne ima mwẹ ọnrẹn. Etẹn, kemwikemwi ne uwẹ rre a la khian, wẹ yerre wẹ agbọn na ima sẹ rae. Agbọn na rẹn eke ne ima ro ta ye ẹdẹdẹ, ẹrinmwi ọfumwegbe ọre owa. Ọ zẹ wẹ kemwikemwi ne uwẹ rhie asunu vbe ẹdagbọn uwẹ, kemwikemwi ne uwẹ rhie aro ẹre, hia kodẹkodẹ ne u mwẹ ekhọe ne ọ fu da okpia, ne u mwẹ ekhọe ne ọ fu da okhuo, a mwẹ ekhọe itohan da emwa. Hia kodẹkodẹ, ẹ vbe ye orukhọ vbe ya ha sẹ orukhọ. Rhunmwuda wẹ Jesu wi ẹdẹ gigiẹ, eke ne ima tie, ọ wẹ ne ima mwẹ uyinmwẹ ọmẹhẹ da okpia da okhuo, ọ wẹ rhunmwuda vbe Jesu dẹ gigiẹ. Yerre wẹ Jesu vbe ta wẹ irẹn dee vbe oyi vbene ọ ya rre irẹn ya dee. Ọ wẹ ukpo ne ọ khin, ọ wẹ ẹgogo ne ọ khin, irẹn tama ima, ma rhọkpa ma rẹn. Ọ wẹ te iran a rre zẹ vbene oyi ya rre vbe asọn. Udo vbe rre a miẹn oyi, ọ ghi gbe ẹkhuọ la owa, erriọ ọyọnmwa ya rre. Rhunmwuda ọnii, ọ khẹke ima mwẹ ekhọe ọghe itohan. Ọ khẹke ne ima mwẹ ekhọe ọghe ne khuẹrhẹ da okpia da okhuo. Ọ khẹke wẹ ne ima tohẹn kemwakemwa ne ima rhie miẹn. A deghẹ uwẹ mwẹ ekhọe itohan ẹtẹn, wẹ a mẹ te vbe la arriọba rhunmwuda vbo, Osanobua keghi mwẹ ekhọe itohan ghi mẹ ghe uwẹ. Ọ zẹ wẹ ma ye rre agbọn ẹdẹnẹ na, ẹ i wẹ te ima ma gbe emwa ni bun wu vbe owiẹ na, eso vbe wu vbe ẹghẹ avan, eso vbe wu vbene ima vbe guan na. Sokpan wẹ rre agbọn, mẹ rre agbọn. Emwi ne ọ zẹ ne uwẹ na ye rre agbọn ọre wẹ, ne uwẹ miẹn eke na do kpe egbe ruẹ wan, ne uwẹ miẹn eke na do ru ofinmwẹ werriẹ, kodẹkodẹ ne uwẹ ya wa baku, ne uwẹ miẹn eke na do ru ne ofinmwẹ werriẹ. Ne u do werriegbe bu Jesu a dee. Rhunmwuda vbo, irẹn khẹ ima, kẹghẹkẹghẹ ne ima ya bu iran dee, ọ wẹ irẹn vbe khu ima werriegbe. Erha nọ rẹn ẹghẹ ne ohanmwẹ ya gbe ọmọ, ẹ i Jesu khin. Ọ wẹ ẹse ne ẹ gbe ọmwa kan, ẹ i rẹn khin. Ọ wẹ ẹse ne ẹ nọ ovbi na khin, ẹ i rẹn khin. Ọ na rhie ma wẹ, ọ kere ima mwẹ uyinmwẹ ọmẹhẹ da okpia da okhuo, uyinmwẹ ne khuẹrhẹ, uyinmwẹ ne ọ fu. Ọdọ, a mwẹ uyinmwẹ ne ọ fu da ọvbokhan. Amwẹ, wẹ vbe a mwẹ uyinmwẹ ne ọ fu da ọdafẹn. Wa ghẹ gie ẹre gha kpan ke egbe. Ohẹn, a mwẹ uyinmwẹ ne ọ fu da ivbi iko. Wẹ ne ọ vbe ye esọsi, a mwẹ uyinmwẹ ne ọ fu, uyinmwẹ ne khuẹrhẹ da ohẹn deba emwa ne wa gba gu Osanobua. Itohan, ekhọe itohan ke ne ima mwẹ ọnrẹn etẹn. Wẹ ke mẹ te iran mwẹ ekhọe itohan, wẹ vbe ya ru egbe ghe, kemwikemwi wẹ vbe yerre wẹ, ọ gha ru ọna emwi, ọ gha du uwẹ ra, wẹ ke wẹ ọmwa ẹre. Wẹ vbe rhie egbe uwẹ vbe ye wẹ avbe uwẹ ọre ehe vberriọ, ọ gha ye hẹ. Ọ wẹ a na mẹ te iran mwẹ ekhọe itohan. Yerre eke ne ima tie o, vbe ebe Filipai, uwẹn ne ọ viọ isẹn, ọ vbe gha yin uyinmwẹ ọmẹhẹ da emwa hia ne ọ yan emwa dẹgigiẹ, ọ dẹgigiẹ etẹn ne ọ yan emwa dee. Emwi hia ne a ta wẹ ọ sunu irẹn kere, e ya sunu nẹ. Ọ na rhie ma nian, ma i do kpe orhiọn ima huan, ma i do mu egbe rre otọ, ne ima ya gie Jesu na vbe uwu ẹmwata, ne ima ya gie Jesu na vbe uwu orhiọn ne ọ huanrẹn. Ẹ gie ima i gha fi ebe ne eku, ẹ gie ima i gha sa amẹ ọghe ọba amẹzẹ. Emwi ne aro ruẹ ma sẹ, te aro ruẹ sẹ ọre, a mwẹ ekhọe itohan da emwa. Emwa ni bun a wa rhie orhiọn iran gua kankankan, ubo ohiẹn dan bugbọmwa, ọmwa ni a i gele muẹn, a ghi muẹn fi uwu ogbeleghan. Uyinmwẹ vberriọ ma etẹn, ọ wẹ ne ima mwẹ ekhọe ne ọ fu da okpia da okhuo, da erha da iye, Uyinmwẹ ne khuẹrhẹ, wẹ gha tie egbe uwu ovbi iyayi, ẹ i wẹ ọ ye unu wẹ ya tama ẹmwẹ ovbi iyayi wẹ khin. Emwa ni bẹghe uwẹ, ọ khian ta wẹ vbe ne ẹmwata, okpia na, ovbi iyayi nọ. Vbe ne ẹmwata, okhuo na, ovbi iyayi nọ. Ọna sunu vbe ebe iwinna nọ, Acts of Apostle. Vbe ẹghẹ ne iran sẹ ọkpa, iran keghi vba, vbe Jesu kpa nẹ, iran ghi bẹghe erhuanegbe ẹre, iran na wẹ ena wa yin uyinmwẹ Jesu. Ena wa yin uyinmwẹ Jesu. Wẹ gha tie egbe uwẹ, ọmwa ne ọ lele Jesu khian nẹ. Uyinmwẹ ne uwẹ ka yin isiẹntẹn, wẹ i mẹ te iran yin egbe uyinmwẹ ni. Uyinmwẹ ọghe ẹmwẹ uvan vbe owa. Uyinmwẹ ọghe ẹmẹmẹmẹmẹ, wẹ i mẹ te yin egbe ọnii. Uyinmwẹ a na da van, a si owẹn rri vbe ẹre na, emwi hia wa guọghọ vbe ẹre na, wẹ ghi yin egbe uyinmwẹ vberriọ, wẹ do a mwẹ ekhi tohan da mwa, wẹ do a mwẹ ekhọe ne khuẹrhẹ, ekhọe ne ọ fu. Osa ne ọ rhie ẹtin nua o, wa mẹ te iran mwẹ egbe ekhi tohan na. Rhunmwuda wẹ ọmwa ne ọ tohan ọmwa, ẹ Osa vbe tohan rẹn. Wẹ ghi yerre wẹ kemwikemwi ne uwẹ ru ye odẹ Osa, Osa vbe bẹghe ẹre, ọ vbe miẹn. Kemwi ne ima ru vbe azagba, ke ne a ru vbe ẹkhokho, Osa bẹghe hia. Ọ zẹ wẹ ọ khẹke o, ne ima yin uyinmwẹ esi. Yerre wẹ ọkpa vbe ọmọ ọghe orhiọn ne ọ huanrẹn, ne ebe ne ọ huanrẹn wẹ ne ima mwẹ ẹ ma guan kan na nọ itohan. Itohan ẹ babo tie ẹre, ebọ ghẹ do itohan gbẹn yọ. Sokpan ekhọe ne khuẹrhẹ ẹre nọ. Ekhọe ne ọmwa giẹgiẹ da emwa ọvbehe ẹre nọ. Wẹ gha rẹn wẹ a gha tọlọ uwẹ egbe ghe ọ balọ uwẹ ra na yin uwẹ, iran gha balọ uwẹ, ẹ vbe yin ọmwa ẹre. Ẹre nọ, Osa ne ọ rhie ẹtin na ne ima, vbe eni Jesu Kristi. Gie ima vbe a rrie ebe itan, ebe itan ne ebo tie Proverb. Gie ima rrie ebe itan, uhunmwu ekesugie. La vbe rrie vbe erhan ẹbọ wẹ evba wa ho, du vbe mwẹ ebọ ghẹ do, du vbe mwẹ ẹmwẹ ọghe ebo vbe ladian. Ebe itan, uhunmwu ekesugie. Ma tie uviẹn ọkpa vbe evba, ebe itan, uhunmwu ekesugie uviẹn ọkpa. Ọ wẹẹ, ewanniẹn ne khuẹrhẹ ọre ọ dẹ ohu yọ, sokpan te ẹmwẹ ne ọ wegbe gua kpao. Ewanniẹn ne khuẹrhẹ, ọ wẹẹ ọre ọ dẹ ohu yọ. Ẹmwẹ ne ọmwa van hẹ, ọmwa da eso hẹ, ẹ i ye vbene egbe ya tọlọ ọmwa, ya tọlọ, ya tọlọ ẹvbo ne egbe. Ọmwa wa da van gogogo bu uwẹ dee, wẹ na ta ẹmwẹ ne khuẹrhẹ yọ etẹn. Ọ ye vbene a sa amẹ yan, ọ ghi ye, ọmwa ni ye khuẹrhẹ. Kemwikemwi ne a te miẹn wẹ ọ sunu ehia do gbẹdọ. Sokpan ọ na da van, ọ na da van, erhọkpa ma ho na gbe uhunmwu ke otọ ne egbe. Ọdọ wẹ ne imẹ ta ya ru, amwẹ wẹ ne imẹ ta ya ru, ọmọ wẹ ne imẹ ta ya ru, erha vbe iye wẹ ne imẹ ta ya ru. A i miẹn ne ọ ghi ho ne ọ rre ne egbe, a i ho ne ọ miẹn ne ọ gbe ya gbe uhunmwu ke otọ. Ọna mobọ si ne emwi na rhia vbe owa. Ọ khẹke ne ima rẹn wẹ ọvbi iyayi ẹ i ma khin. Ọ khẹke ne ima mwẹ ekhọe ọghe itohan, ekhọe ne ọ furre, ekhọe ne khuẹrhẹ, ọ khẹke ne ima mwẹ ọnrẹn etẹn. Wẹ i yerre ne ebe ne ọ wa kha o, ọ wẹ ewanniẹn ne khuẹrhẹ, ewanniẹn ne khuẹrhẹ, ọ wẹ ọ dẹ ohu yọ. Ẹ i vbe ne ohu ni a mu ọmwa sẹ hẹ. Wẹ na rhie ewanniẹn ne khuẹrhẹ yọ, ehia i dọ yọ. Sokpan ọmwa wa van nọ dee, wẹ vbe van nọ lele vberriọ. Wa miẹn wẹ ghẹ emwi rhia. Osa ne ọ rhie ewanniẹn emwi ne ima. Kukpo kukpo ne ima rhia ye, owa ebe nọ ra, ra isi iwinna nọ ra, la uwu iko nọ ra, Osa ne ọ rhie ekhọe ne khuẹrhẹ ne ima, ne ima mẹ te ya lele ukpo wọ ẹre. Ọmwa ne ọ mwẹ ekhọe ne khuẹrhẹ etẹn, ọ họn ẹmwẹ ne Jesu. Ọmwa ne ọ mwẹ ekhọe itohan etẹn, Ẹ mu Jesu ẹmwẹ. Ọmwa ne ọ mwẹ ekhọe ne khuẹrhẹ, ekhọe ne ọ furre, ọ gbe uhunmwu ke otọ ye ẹmwẹ Osanobua. A dia wẹ ye ẹmwẹ Osanobua, wẹ ghe emwi ne Osanobua khare, wẹ gbe odan yọ rhunmwuda vbo, u mwẹ ekhọe ne khuẹrhẹ. Sokpan wẹ a gbe odan ye ẹmwẹ Osa, wẹ ọni wẹ ye ẹmwẹ Osa ya wẹ emwi, a rhe miẹn wẹ agbọn ye ebe ne ọ wanrẹn, uwu ọ ma kan wẹ, wẹ ọ yan egbe wẹ, vbene emwi khọ wẹ wa ru hẹ, ọna ọmwa ne ọ mwẹ ekhọe ne khuẹrhẹ, ọna ọmwa ne ọ mwẹ ekhọe ne ọ fu etẹn, ọna ọmwa ne ọ vbe mwẹ itohan. Deghẹ uwẹ da ẹho ẹmwẹ Osa, wẹ vbe ye ẹmwẹ Osa ya ru emwi, ọ kere na kpa vbene uwa re ikporhu na nian, ne ima mwẹ ekhọe itohan ni, ne ima mwẹ uyinmwẹ ọmọ ehe da okpia da okhuo. A rhe miẹn wẹ emwa ru uwẹ ekhọe, ẹ wẹ iran werriegbe. Mwẹ ke itohan da iran. Ẹ ta wẹ a rhie umwẹ ne ukpo, rhie umwẹ ne ekpia, rhie umwẹ umwẹ na, ẹo, ẹ i ye ne a ru gberra ya zẹ yeye. Mwẹ ekhọe ne khuẹrhẹ da emwa hia. A rhe miẹn wẹ kene uwẹ na winna ne ọ si iwinna, a zẹ uwẹ kpokpo. A ho na ya ro bẹghe uwẹ evba. A kpakan wẹ yo, kpakan wẹ rre. U ye mwẹ ke itohan da iran. Mwẹ ekhọe ọmọ ehe vbe da iran, uyinmwẹ ọmọ ehe a yin da iran, mwẹ ekhọe ne khuẹrhẹ da iran etẹn. Iran gha zẹ ru, iran gha do yerre wẹ, a, vbene a zẹ ru ọ na mwa sẹ, vbene a zẹ kpokpo sẹ, ọ ma vbe tua sẹ vbe fua. Iran ro iro, iran wẹ oko, gia sẹ okpia na, gia sẹ okhuo na. Wẹ gha mwẹ ọdafẹn ọdavan ẹghẹ ye ẹghẹ hia, wẹ ghẹ vbe davan wẹ lele vberriọ, ra ọdọ wẹ vbe khin ọvbokhan ẹmwẹ kherhe ọ ghi davan gogogo, wẹ ne ọdọ, wẹ vbe gbe ibiẹrriẹ, ẹ davan vbe lele ẹre. Rhunmwuda wo, arhu eva so vberriọ, emwi hia ọ rhia. Okhuo davan na gha na wẹ te hia guọghọ vbe na, nọkpa davan rre hia guọghọ vbe na, a miẹn otọ ẹre. Ọna uyinmwẹ avbe emwa ni ye Jesu yi. Uyinmwẹ Ikeferi na davan gogogo, na khọn khọn rre, uyinmwẹ Ikeferi ẹre ni khin. Wẹ a mu egbe wẹ, wẹ ru wẹ miẹn Jesu vbe ẹdẹ nẹdẹrriọ, rhunmwuda wo ebe ne ọ wa kha wẹ Jesu dẹ gigiẹ. Ọ wẹ ewanniẹn ne khuẹrhẹ, ọ dọ ohu yọ. A gha balọ ẹmwẹ ye uwẹ ne uwẹ wọ nẹ, uwẹ wọ nẹ vbia, wẹ ghi rhie ewanniẹn yọ khuẹrhẹ ẹtẹn. Ẹ davan lele ẹre. Ewanniẹn ne khuẹrhẹ ni, wẹ gha rhie otọ ni yọ, wẹ a miẹn wẹ ehia ne ọ te tọn, ehia ọ ghi do vbe gbẹdọ. Rhunmwuda wo, ọ wẹ ẹmwẹ dan ọ vbe rhie ubi gie ehọ. Vbene ọmwa ya ture ghẹ vbe ture lele vberriọ, wẹ yerre wẹ ọ ghi yayi ẹre wẹ khin. Ọ kere wẹ alughaẹn ọ gha rre ọ ghi yayi deba ọ ghi Ikeferi. Ọ kere wẹ emwa gha ghi bẹghe uwẹ, a wẹ vbene ẹmwata, uyinmwẹ okpia na lughaẹn, uyinmwẹ okhuo na lughaẹn. Ke ne ọ ke ya gie Jesu ne ọ ga na, ma bẹghe alughaẹn vbọ. A miẹn wẹ a ma miẹn ọna vbe ẹdagbọn uwẹ, kene uwẹ kevbe uwẹ ga Osa, u mu ebe ne ọ wanrẹn lele egbe khian, u ye owu ga mwẹ Osa, uyinmwẹ ruẹ ma ye fi werriẹ. Wẹ gha so owa iko, wẹ ne okhuo u ye khuẹrhẹ. Wẹ so owa iko, wẹ ne ọdọ u ye khuẹrhẹ, sokpan wa so owa okhian ta lakpa. Ọna ọre uyinmwẹ ne Jesu ho ne ima yin. Ọ wẹ a yin uyinmwẹ ọmọ ehe da okpia da okhuo, ọ wẹ rhunmwuda vbo, ọ wẹ Jesu dẹ gigiẹ. Etẹn, Jesu gha vbe rre vbene ima guan na, wẹ vbe mu egbe ne uwẹ ya lele ra? Ọ tae nẹ, ọ wẹ emwi ne imẹ rhirhi vba ru, ọ wẹ iran ya bu ohiẹn ruẹ. Ọ zẹ wẹ, vbene ima ma na rẹn ẹghẹ ne ọ ya rre ni, ọ kere ne ima dọlọ uyinmwẹ ne a ho ehia na fi uyinmwẹ werriẹ o, ne ima do gha yin uyinmwẹ ne ọ rre Osa. Uyinmwẹ ne uwẹ a gha yin, uyinmwẹ wẹ a nẹ egbe uwẹ re, Jesu a gu imẹ a rre emwa, mẹ gha yin uyinmwẹ na ra. U vbe nẹ egbe uwẹ re. Wẹ ke do vbe ru emwi kemwi, u vbe nọ egbe uwẹ, Jesu a rre emwa, mẹ a mẹ te wọ na emwi ya. Wẹ ye esọsi, u ye tọn obọ mu fian ọvbokhan emwi. Wẹ ye esọsi, u ye tie ẹbọ ne ọdafẹn. Ọna uyinmwẹ ne ọ kere ne ima mwẹ. Ọ wẹ ne ima mwẹ uyinmwẹ ne khuẹrhẹ. Uyinmwẹ ne ọ fu, da okpia da okhuo, da ọdọ da mwẹ. I ma mwẹ itohan, ekhi itohan, da okpia da okhuo etẹn. Ẹre ebe ne ọ wanrẹn khare, Osa vbe rhie ẹtin nuan o, ne ọ ya mwẹ ẹgbẹ ekhọe vbenian, ekhọe ne ọ fu, egbe na ẹre Jesu mwẹ da ima, ẹre Osanobua ẹre mwẹ da ima, a na miẹn wẹẹ ma ye rre agbọn vbe ẹdẹnẹrẹ na. Irẹn rhie ẹtin ni ne ima na ya miẹn wẹẹ ne ima mieke na ru iro ne ima fi uyinmwẹ werriẹ. Ke odẹ ke odẹ ne ima ya ru abaku, ke odẹ ke odẹ ne ima ma ya lele ukpowẹ ọre, ne ima i do ru iro fi uyinmwẹ werriẹ nian ne ima do gha lele ẹe. Osa vbe rhie ẹtin nuan vbe enu Jesu Kristi. Eni ima guan ka vbe ota na ọrọre itohan. Uyinmwẹ ne khuẹrhẹ, uyinmwẹ ne ọ fu, erriọ khẹke ne ivbi iyayi gha yin. Ẹre uyinmwẹ egbe balọ ọmwa, wẹ ye esọsi ẹghẹ ye ẹghẹ ye egbe wa tọn. Ọ ma kere ne egbe uwẹ ye a tọn. Ọ kere ne u mwẹ uyinmwẹ ne ọ fu. Ọ ma kere ne ẹrerẹ ye a sa. Ọ ma kere ne a da van wẹ, I wa sẹ rhunmwuda ne a ye esọsi nọ a. Etẹn, emwa gha tie uwẹ ọzuọ, ọzuọ wẹ khin vbe odẹ Osanobua. Ọtẹn ima ta ẹsẹ vberriọ ọghe ọtẹn ima Apostle Paul. Ọ wẹ adeghẹ emwa tie irẹn ọzuọ, ọ wẹ vbe uwu iyayi nọ, rhunmwuda wẹ irẹn mu egbe ne iran ya lele Jesu, te irẹn mu egbe ne iran ya la arriọba etẹn. Ọna khẹke ne ima mwẹ o, ekhọe ne khuẹrhẹ. A wẹ te agbọn tie uwẹ akpa obobo wẹ u ma rẹn ne u ru. Sokpan wẹ rẹn wẹ rhunmwuda Jesu ọre wẹ na ruẹ. A rhe miẹn wẹ wẹ rhie oya ni vbe owa ọdọ. Rhunmwuda Jesu, ẹ wẹ na rhie oya ni, ne uwẹ mieke na la iyẹnrẹ ẹre nọ. Ena hia zẹ etẹn, ẹ gie egbe wọ ruẹ, ya mwẹ ghi tohan da emwa, ya mwẹ ekhọe ne ọ fu da emwa, okpia mwẹ ekhọe ne ọ fu da ọvbokhan, amwẹ wẹ vbe a mwẹ ekhọe ne ọ fu da ọdafẹn. Ẹ ye vbene egbe ya tọn vbe ya vbe bolẹ ẹo, ẹ ye vbene ọmwa ya turre vbe ya turre lẹ ẹo, ọmwa iyayi ẹre uwẹ ghi khin na. Ivbi iyayi ni ye ta wẹ isasẹ ne ọfua ẹto ne ọ ba, ẹto ne ọ ba, ọ ma kere ne u mwẹ asẹ ne ọ ba mwẹ, ọ vbe asẹ ne ọ fua kere ne u gha mwẹ vbene uwẹ yi Jesu yi nẹ na. Ọ ma kere ne asẹ ne ọ ba rhọkpa ghi ladian vbe unu ruẹ. Ọ ma kere ne egbe gha balọ ọmwa iyayi yeye. Ẹmwẹ kherhe ne a wa ta ọghe ọdọ vbe amwẹ, ọ i khian mu uva mwẹ owa. Rhunmwuda vbo, ma mwẹ uyinmwẹ ekhọe ne khuẹrhẹ. Osa ne ọ rhie ekhọe ne khuẹrhẹ ne uwa, ne uwa miẹn ya mwẹ da ọse, owa ebe oyo ne a mwẹ ekhọe ne khuẹrhẹ, ọmọ ehe ne khuẹrhẹ, Osa ne ọ rhie ẹtin nuan vbe enu Jesu Kristi. Isẹ. Ebe ne uwa khare wẹ, Jesu dẹ gigiẹ o, ẹmwẹ ọ ma rre. Kemwikemwi ne u ya ru, mu uwu egbe, a rhe wẹ te a wa ba wẹ ohoghe, ẹ balọ egbe yọ, sẹ a ne Osa. Emwi ne uwẹ ma ru, ọ wa fian egbe muẹn yọ. Ẹ vbe a khọn ye okhọn rre etẹn. Jesu ma wẹ ne emwa na gbọn ghi wẹ ẹdẹnẹrẹ na. A ba Jesu ohoghe, a te ẹmwẹ dan hia lele ẹre. Jesu egbe ma balọ ẹre, rhunmwuda vbo, irẹn ọre ọmwa ne irẹn khin. Ma ni vbe lele Jesu khian ẹdẹnẹrẹ na, ọ ma kere ne egbe gha balọ ima, ọ kere ne ima mwẹ uyinmwẹ ne khuẹrhẹ, uyinmwẹ itohan, da okpia da okhuo. Ohẹn wẹ khin a mu ohoghe ba wẹ, rhunmwuda uwẹ ghi mwẹ igho, u ya viọ emwa, u viọ khui. Wẹ yerre wẹ Jesu wa yin egbe avbe uyinmwẹ vbenian. A vbe te vbene ne igho na wẹ ohẹn sẹ owa iran vbe ẹdẹnẹrẹ na, wẹ gha nọ iran wẹ ohẹn, inu igho i ghe uwẹ vbe wẹ ya suẹn owa iko na, wa miẹn wẹ ni bu vbọ, iran mwẹ kọbọ, iran mwẹ kpini vbọ. Emwa ni do gha ga Osa, ọ viọ igho ni rre ne iran ya da avan ẹdẹnẹrẹ na. Ne a miẹn wẹ emwi kherhe sunu, avbe ọnrẹn, ẹ i mu ẹgogogo, gualọ vbene uwa ya mu agbọn ya khui hẹ fẹẹrẹ, rhunmwuda vbo, igho ọ ghi guan. Ọna uyinmwẹ ne avbe akhasẹ deba avbe apostle ni koda ro gha yin. Uyinmwẹ ne khuẹrhẹ iran gha yin. Etẹn, Ke baba kpa nian, I na erhunmwu nuan, ne Osa vbe rhie egbe uyinmwẹ vbenian ne uwa o, vbe eni Jesu Kristi. Ọdọ, ọ ma ke ne egbe gha balẹ ọdọ, amwẹ, ọ ma vbe ke ne egbe vbe gha balẹ amwẹ. Gie ima mwẹ uyinmwẹ ne khuẹrhẹ da egbe, gie ima mwẹ uyinmwẹ ne khuẹrhẹ da emọ, ne a vbe mwẹ uyinmwẹ ne khuẹrhẹ da ọdọ, a vbe mwẹ uyinmwẹ ne khuẹrhẹ da erha deba iye. Ọtẹn ni ikpia, ọtẹn ni ikhuo, ivbi iyayi, gie ima mwẹ uyinmwẹ ne khuẹrhẹ da egbe o. Ekhọe tohan, ẹ i Jesu wẹ ne ima mwẹ. Ekhọe ne a ya bu ohiẹn esi, ẹ i Jesu wẹ ne ima mwẹ. Ekhọe ne a ya ta ẹmwata, ẹ i Jesu wẹ ne ima mwẹ. Yerre wẹ, ọmọ orhiọn ne ọ huanrẹn, ne okpogi sẹn vbe uwu ihinrin, ẹ i ma guan kan vbe ẹre na, ne ọ i tohan. Ẹ i ma guan kan. Osa ne ọ rhie orhiọn itohan ni nuẹn, ne u ya mwẹ itohan da kpia da khuo vbe eni Jesu Kristi. Ekhọe ne khuẹrhẹ, ekhọe ne ọ mu egbe ne ọ ya la arriọba Osa, Osa ne ọ rhie ẹre nuan vbe eni Jesu Kristi. Ma ghẹ uyinmwẹ erha ima odede, erha ima ghẹ Ebraham, ima ghẹ vbene ọ ya yin uyinmwẹ vbe ẹzọtiẹ a sunu ne iran vbe ọtiọnrẹn ighẹ Lọt. Ma rhulẹ ghe evba ni, ma ke miẹn wẹ a na erhunmwu vbe ota na. Gie ima rhie ebe okaro nọ ebe Jenesis. Gie ima rhie ebe okaro nọ ebe Jenesis, uwẹ 4 vbe evba. Jenesis uwẹ 4, ne ima tie uviẹn 1 ya sẹ uviẹn 2 vbe evba. Ne ima miẹn vbene ọtẹn ima, erha ima ne ọ khua ighẹ Ebraham ya yin uyinmwẹ hẹ vbe evba. Egbe uyinmwẹ vbenian, ẹ i Jesu wẹ ne ima mwẹ. Wa i dahọ nian, deghẹ u vbe mwẹ ọghe ebe ne ọ huanrẹn ọghe Ẹdo ghi mu ladian o. Ọghe ebo wẹ vbe mwẹ, vbe a ghe, vbe a nana khian vbene imẹ vbe a tie ọghe Ẹdo khian. Eke ma rhirhi tie sẹ, ma mẹ te na erhunmwu ota na. Lahọ vbene ima nana khian na, a deghẹ ne ọ ta rrọọ, u vbe rhie ukeke ne u vbe rhie ebe ne u vbe ya gbẹn ye otọ. Ẹghẹ a vbe sẹ, u ghi vbe nọ o. A vbe rhie ewanniẹn vbe yọ, Osa vbe rhie ẹtin vbe ne ima, vbe eni Jesu Kristi. Emwa na si koko ghe emwa ni mu egbe wẹ iran rhie arriọba Osa ẹre nọ. Emwa ni mu egbe ne a ya wẹ orukhọ ọkọnkhọ ne emwa ru mwẹ ya bọ. Emwa ni mu egbe ne iran wẹ imiokhọ mwẹ kue. Emwa ni mu egbe wẹ iran ho ne iran mwẹ akpe ohuan vbe ọghe Osa. Ẹ i ma si koko vbe emwa na. Wa i dahọ nian, ma tie ebe Jenesis uwẹ 4, uviẹn 1 ke tie emwa. Ọ wẹẹ, Ebraham keghi la odẹ okuo la hin Ijipt rre gha rrie otọ odẹ ekẹn Kenan, ke irẹn kevbe amwẹ ọnrẹn kevbe emwi ne irẹn mwẹ hia. Ọ wẹẹ, Lọt keghi lele ẹre. Ebraham kegha re ọmwa ne ọ fe ne ọ mwẹ ohuan, ẹwe kevbe ẹmila deba igoru kevbe esiliva. Uvbi 3 wẹẹ, rẹn keghi sikẹ agọ la agọ, kevbe ihe ọkpa la ihe ọvbehe gha rrie odẹ Bẹtẹl, vbe ehe ne ọ ka bu agọ yi, ẹghẹ ọkpa vbe ẹkpo Bẹtẹl kevbe Ai. Uvbi 4 wẹẹ, ọ keghi rrie eke ne ọ ka gbe aka yi, ọ keghi ya ga Nọyaẹnmwa vbe evba. Lọt ne ọ lele ẹre kevbe mwẹ avbe ohuan, ẹwe, ẹmila kevbe ẹgbọ ẹre kevbe eguọmwadia ẹre. Ehe ne avbe emwi rri na rhia ma sẹ ehe, ọ ma sẹ iran gba rre ihe ọkpa, rhunmwuda emwi rri ne iran mwẹ evbeva, ọ ke wa bun. Uvbi 9 wẹẹ, rhunmwuda ọnii, okhọn keghi rre ẹkpo emwa ni gbe aro ghe emwirri ọghe Ebraham kevbe emwa ni gbe aro ghe emwirri ọghe Lọt. Ẹghẹ ne a kha na, emwa Kenan kevbe emwa Pẹriz iran ye rre otọ na. Uvbi 10 wẹẹ, ẹre Ebraham na khama Lọt wẹẹ, etẹn ma khin, ọ ma ke ne emwa mwẹ kevbe emwa ruẹn gba gha gui. Gie ima wanniẹn egbe, lahọ zẹ obọ ne ọ ye ruẹ sẹ vbọ, Ọ wẹ lahọ zẹ obọ ne ọ ye ruẹ sẹ vbe otọ na ne u sẹ vbe rae. Wẹ ghi laghẹ obọ ọkpa ne imẹ laghẹ obọ nọkpa. Uvigbe, Lọt keghi tọn aro mu, ọ na miẹn wẹ iya ọghe ẹzẹ Jọdan hia, wa ya sẹ Zoa, amẹ wa rrọọ ẹsẹse zẹ vbe ogba ọghe Nọyaẹnmwa, kevbe sẹ vbe otọ Ijipt. Ẹghẹ na, Nọyaẹnmwa ma he fuẹn otọ Sọdọm kevbe Gomora o. Uvbi owọ, Lọt keghi zẹ otọ iya ọghe Jọdan hia ne egbe ẹre, ọ keghi sikpa aro la odẹ ọ la rrie owẹn, erriọ iran vbe eva ya wan egbe. Ebraham keghi die eke na ya, Lọt keghi gbe ẹko sotọ yin evba ẹvbo ni ni rre iya ni, ọ na bu agọ ye ọkpẹn Sọdọm. Wa miẹn vbene erha ima ghe Ebraham ya yin uyinmwẹ ọkpa ẹre mwa. Egbe uyinmwẹ na Jesu ho ne ima mwẹ ẹtẹn. Wẹ a miẹn wẹ eke ne ima tie Ebraham vbe Lọt, Ebraham ne ọ ya diẹn Lọt ẹre ne kherhe. Ọ gha rhe miẹn wẹ wẹ diẹn ọmwa ni ra ọ ma diẹn ọmwa ni, a mwẹ ẹkhi tohan da da dọghẹ, a mwẹ ẹkhi ne khuẹrhẹ da wa tẹ, ẹ gha ta wẹ mẹ ọ diẹn wẹ, gu mwẹ hẹn vbe wa ẹ o. A mwẹ ẹkhi tohan gie da kpia da khuo. Erha ima Ebraham vbe emwa na, rẹn ọ rhie Lọt lele egbe, vbe a i miẹn wẹ Osa tie ẹre. Wẹ ghi yerre wẹ iran i zẹ khian vbe odẹ nian, iran ke do a mwẹ emwi rri ne ọ bun. Rhunmwuda Ebraham, ẹ Osanobua ya tohan Lọt, ọ na vbe fian gbe. Ugbẹn vbe iran ghi zẹ khian ẹtẹn, ebe ne ọ na do kha wẹ, emwi ne iran mwẹ ke wa do a bun. Iran mwẹ ẹwe, iran mwẹ gold, iran mwẹ mila, iran mwẹ emwi hia ne ọ bun. Eke ne avbe emwi rri iran na ya rri evbare, ọ ma ghi sẹ. A do miẹn wẹ emwa Ebraham vbe emwa Lọt ya ghi gu ẹzẹzọ. Ebraham na tie Lọt ne ọtiọnrẹn wẹ ọtẹn mwẹ larre, etẹn ẹ i ma khin. Ọ ma ke ne ima gui. Ọdọ vbe amwẹ, ọ ke ne ọkpa vbe amwẹ wan wẹ ọvbokhan mwẹ, ọ ma ke ne ima gui. Ọdafẹn mwẹ, ọ ma ke ne ima gui, rhunmwuda ọkpa ẹ i ma khin. Erha, iye, emọ, ẹgbẹe, ọ ma ke ne a i gha gui. Ọ ke ne ọkpa vbe zẹ wan vbe wẹ ọkpa ma khin, ọ ma ke ne ima gui. Katekate ọ vbe iyayi, wẹ ne ọ tie egbe uwu ọ vbe iyayi nẹ. Ọ ke ne uwẹ a mwẹ ekhọe mẹ ehe da kpia da khuo. Ọ ke ne uwa mwẹ ekhọe ne ọ khuẹrhẹ da emwa. Ebraham uyinmwẹ emwa na, ọ na tie ọtiọnrẹn Lọt, ọ wẹ ne a ya miẹn mwẹ ma gha gui, otọ na wa kpọlọ. Ọtẹn mwẹ, wẹ zẹ vbọ, wẹ ka zẹ, wẹ yerre wẹ Ebraham ọ die Lọt. Sokpan Ebraham ọ ma ka zẹ, ọ na tie ọtiọnrẹn Lọt wẹ ọtẹn mwẹ wẹ ka zẹ. A wẹ te Lọt kabọ mwẹ wan kakabọ, ọ wẹ ọtẹn mwẹ o, wẹ ọtẹn ne ọdiọn, wẹ ka zẹ. Ẹ o, ọnii ọ rhie ma wẹ uyinmwẹ Lọt, ọ ma khia. Lọt te wa mu egbe ne ọ ya khọ okuo, ọ te wa mu egbe ne ọ ya gu Ebraham gbinna. A na miẹn wẹ Ebraham, ọ ghi ta ẹmwẹ ni, ẹmwẹ ne khuẹrhẹ na, ọ wẹ ọtẹn mwẹ ma ke ne ima gui, wẹ zẹ, obọ na ne ọ zẹ, mẹ a mu obọ nọkpa. Wẹ mẹ ke ne ibiẹka na ka zẹ khẹ ne ọ wan ra. Sokpan Lọt, ọ wa zabọ wa zẹ otọ na miẹn wẹ amẹ wa rre evba, ehia wa ma vbe ẹghẹ ni, ebe ne ọ rẹn wẹ Osanobua ma he fuẹn Sodom and Gomorrah wa vbe ẹghẹ ni o. Rẹn na wa zẹ, ọ na hẹ emwa, ọ na hẹ vberriọ ọghẹe, ọ na la obọ ni. Etẹn wẹ gha kọn vbe owa iyayi, Jesu wẹ kọn na. Arriọba Osa wẹ kọn na, ne u miẹn na la ẹre nọ. Ọmwa a tie uwẹ zuọ rhunmwuda uwẹ gie Jesu, gie iran te emwi ne ọ rhie khẹ iran. Mu ya wegbe etẹn, rhunmwuda vbe odẹ ne ọ rhie ẹrinmwi ọfunmwegbe, ebe ne ọ wẹ wẹ te ọ ye huẹn. Odẹ ne ọ rhie ẹrinmwi erhẹn, ọ wẹ te ọ ye gbodo dadọghọ la. Emwa ni bun a tie, ebe ne ọ wẹ ibozẹghẹ a han ne ọ zẹtẹ. Emwa ni rhie ẹrinmwi ọfunmwegbe a bun, rhunmwuda ọnii ọ ke ne uwẹ a mwẹ kha kpe wan, ọ ke ne uwa mwẹ ekhi mu egbe ye otọ. Wẹ gha wo rẹn wẹ khin a dia wẹ ye ẹmwẹ Osanobua, wẹ a uwẹ ne ọ gu mwẹ guan, erriọ ọkpẹ ne u ke kpe orhu u rrie, wẹ mwẹ ekhọe ne khuẹrhẹ o, wẹ mwẹ ekhọe ọghe itohan yeye. A miẹn wẹ wẹ rẹn ẹmwẹ ne Osa, okpia khin okhuo khin, u ye mu egbe vbene ọ ye wẹ, wẹ mwẹ ekhọe ne khuẹrhẹ yeye. Wẹ a tama imẹ wẹ mwẹ ekhọe ne khuẹrhẹ, wẹ mu egbe vbene a ghi gbe a dia. Ẹ ye rriọ, u ma mwẹ ekhọe ne khuẹrhẹ. Okpia khin okhuo khin, a deghẹ uwẹ gele mwẹ ekhọe ne khuẹrhẹ, ekhi itohan, uwẹ a mu egbe, a miẹn wẹ ukpọn ne uwẹ yọe, a ya la dẹghe ne ọ rre uwu egbe, u mu egbe zẹ ọmwa iyayi. Rhunmwuda wẹ emwa na i tie emwi iyayi nẹ etẹn, egbe ne ọ maa ke ne ima mu. Emwa bẹghe uwẹ egbe ne uwẹ mu a wẹ vbe ne ẹmwata, ọmwa iyayi ẹre na khin. Ọ ma ke ne ima ye ye ukpọn a bẹghe ima egbe etẹn. Egbe ne ọ ke wẹ ọdafẹn uwẹ ọkpa a bẹghe wa ni khuo, wa ban ua lele ore khian. Wa wẹ te uwa sẹ. Ọna ọre uyinmwẹ ne ọ maa vberriọ o, Osa ne ọ rhie ẹtin ne ima, ne ima ya mwẹ ekhọe ne khuẹrhẹ da okpia da okhuo. Ọ ma ehe ne khuẹrhẹ, uyinmwẹ ne khuẹrhẹ, ọ ke ne ima yin o. Osa vbe rhie ẹtin ne ima. Wa miẹn vbene ọtẹn ima ghẹ erha ima Ebraham ya yin uyinmwẹ hẹ emwa. Ọ khama Lọt, ọ wẹ Lọt, ka zẹ, obue gha zobọ ọkpa, mẹ a zobọ nọkpa. Kẹgbẹkẹgbẹ ne ima mwẹ ye ẹdẹ na, ọ ke ru wẹ ne Osanobua evba, u ghi vbe hia kodẹkodẹ ne u ya ru afurre yọ. Osa vbe rhie ẹtin nuan. Ọ ye vbe egbe ọta ne ima nọ ẹn vbe uza nọ, ọta ne ọmwa nọ uza nọ gberra wẹ, ma ni ivbi Ẹdo, katekate ivbi Ẹdo vbọ, wẹ, erha gha wu, ra iye wu, ukhu ne ọ rre otọ, ọmọ ọdiọn ọre ọ khẹke ne ọ mu ne ọ kpọlọ sẹ. Ọtẹn ima na nọ wẹ, a deghẹ erha wu sẹ ukhu ua, iye wu sẹ ukhu ua, ọ mẹ ne ọdiọn ọvbokhan wẹ iran do mu owa ne ọ kpọlọ sẹ ne imẹ sẹ a nẹ ra, ra otọ ne ọ kpọlọ sẹ ne imẹ sẹ a nẹ ra, ọna ọta ne emwa nọ ẹn. Ewanniẹn ni rhie yọ vbe ọ na vbe wẹ, etẹn ọmwa iyayi wẹ khin. Wẹ i yerre wẹ, irhurhu ma ya rre, irhurhu ma vbe ya kpa. Ma ma rhie emwi rhọkpa rrie agbọn na, ma i vbe rhie rhọkpa kpa. Otọ ne a guan kan na, ima wu, ima vbe sẹ a etẹn. Ima khin na gbele egbe ima ba ẹmwẹ otọ hẹ. Ima khin na ru wẹ a ma gbele egbe a ba ẹmwẹ otọ hẹ. Etẹn, ọmwa iyayi ẹre ima khin. Asọkpa gha rrọọ vbe ẹghẹ ne I na rre otọ ẹgbo vbe Nigeria. Okpia ọkpa kegha ye esọsi ima vbe ẹghẹ nii. Okpia na, ẹzọ kegha rre otọ. Ọmwa ne emwi keferi ne a gba sinmwi otọ. Ọ na tama rẹn wẹ, u gha rẹn wẹ wẹ gele mwẹ ẹtin buan, a die otọ na. U gha sẹ otọ na, I na gbe ubi ye ua ro, u ghi wu. Ọmwa iyayi nii ne ọ ya sẹ otọ a, ọ na gele zighi zighi ọbo ikeferi ya sinmwi otọ, ọ na gele fi ẹre emwi. Erriọ emianmwẹ ya mu okpia na, erriọ ọ ya wu. Ọmwa iyayi wẹ khin, wa khian gua sinmwi otọ. Ọmwa wẹ na do miẹn, ọ wẹ miẹn otọ ne uwẹ ye igho wẹ ya dọ nẹ, ọ guẹ sinmwi ẹn, ọ wẹ vbe a kha nọ, I ma miẹn wẹ re nọ. Sẹ na, Osa vbe ha Osa. Wẹ ghe otọ ne Ebraham miẹn vbe emwa na nian, otọ na wẹ yerre wẹ rhunmwuda Ebraham, ẹ Osa na rhie otọ na ne Ebraham o, ẹ rhunmwuda Lọt. A gha wẹ na ta vbene a ta, Ebraham tobọ ẹre ọ yan otọ na ya fẹ, ẹ Lọt yeye. Sokpan Lọt ghi da guan gangan wẹ oko, ẹmwẹ otọ na, a bu hin ẹmwẹ ẹdẹ na. Erha ima Ebraham na ye ẹwaẹn ya ẹko wẹ, ọ na wẹ ọtẹn mwẹ, ẹ gi ima khọn yọ zẹ. Zẹ, mu ne ọ ye wẹ vbọ. Mu ne ọ ye wẹ vbọ, wẹ gha mobọ ọkpa, mẹ a mobọ nọkpa. Osa ne ọ rhie ẹtin ne ima o, ne ima ya mwẹ ẹkhọe ne khuẹrhẹ ẹtẹn, ne ima ya mwẹ ẹkhọe itohan vbe eni Jesu Kristi. Ọna ewanniẹn ni rhie yọ, ẹguọ mwa sinmwi otọ, rhunmwuda vbe owẹ ma rẹn vbe akhuẹ a biẹ. Ẹguọ mwa sinmwi emwikemwi rhọkpa, a rhe miẹn uwu ọdiọn vbe ẹgbẹ nii. Ọvbokhan wẹ irẹn ma mu wẹ, mẹ ne ọvbokhan ni ya khian khian, ọmwa iyayi wẹ khin nian. Ọ ma ke ne uwẹ vbe a gu iran gbagbanmwẹ. Jesu tobọ ẹre, a gbe ubi yọ aro. A tua sẹ vbe ku ẹre. Emwa vbe nọ ẹn wẹ, wẹ te ọmwa ne ọ tua sẹ ku uwẹ nian, wẹ te ọmwa ne ọ gbe ubi yọ aro nian, ọ ma guan. Ohẹn wẹ khin ivbi iko iran, ivbi iko iran zẹ mwẹ kpokpo. Mwẹ khin tohan da iran. Ovbi iko wẹ khin ohẹn zẹ mwẹ kpokpo, mwẹ khin tohan. Ẹ ye vbene egbe ya balọ ne u vbe tọlọ vberriọ, ọ bolo etẹn. Ọ ke ne ima mwẹ khin tohan. Ekhọe mẹ ehe, ọghe esi, ọghe orhiọn ne ọ wanrẹn. Ọdọ, amwẹ khin tohan da ọvbokhan. Amwẹ khin tohan da ọdafẹn. Ọ ke ne ima rẹn wẹ ọ ghi yayi ima khin. Ebe ne ọ gha tae wẹ, ọmwa gha yi Jesu yi, ọ ghi do khian ọmwa ọgbọn. Emwikemwi na ka ru sin ya, ọ ghi wi wa. Erriọ keke ne ọ ye. A gha miẹn wẹ ọmwa ne ọ gọ osa ẹre uwẹ khin, wẹ ye yin ivbi ikeferi, wẹ ye mu egbe vbene ivbi ikeferi ya mu egbe, egbe ye balọ uwẹ vbene egbe ya balọ ivbi ikeferi, wẹ wẹ u ma ye khia fo. Ọ ke ne u na erhunmwu ne Osa rhie ẹtin nuẹn, ne uwa ya mwẹ ekhọe ne khuẹrhẹ da okpia da okhuo, da erha da iye da emwa, ne uwa gba vbe ye owa iko. Owa iko ẹdẹ nẹ na khian ne emwa ni bun a na mu ẹzọ a i mu ye otọ. Owa iko, a wa davan, a wa yanyan ma egbe. Ọna ọyinmwẹ Jesu etẹn, ọna ọyinmwẹ emwa na kpe huan, ena ọyinmwẹ emwa ni mu egbe khẹ Jesu. Jesu gha rre vberriọ do vbe arua, vbe uyinmwẹ ne ọ ma gba na, wa mwẹ eke ne uwa rrie. Ọ ta sẹrriọ wẹ emwi ne I vbe wa ru uwa ru, ọ wẹ ya ya bu ohi uwa. Osa i yi ikpan ro zẹ ne ọmwa etẹn, wẹ mu egbe ne uwẹ ya la rrie ọbo Osa ra, wẹ mu egbe ne uwẹ ya mwẹ akpe huan ra, wẹ mu egbe vbe Jesu a vbe ne uwẹ vbe ya lele ẹre ra. Ọ khẹke deghẹ uwẹ mu egbe, u do gha mwẹ ekhọe ne khuẹrhẹ, ekhọe ne ọ mwẹ ọmọ ehe orhiọn ne ọ wanrẹn. A deghẹ uwẹ mwẹ ọna te vbe u mẹ te la rrie ọbo Osa, ọ khẹke nian wẹ u do gha mwẹ ekhọe ne khuẹrhẹ da okpia da okhuo. Okhuo wẹ khin ọdafẹn, ọdavan, ọdavan rre, ẹdanvan lele ẹre. Wẹ gu ẹguan khuẹrhẹkhuẹrhẹ. A te miẹn wẹ ọ gbe uwẹ ghe ye ghe hia, ọ gha wa van dee ni, unu a guan ne u na wanniẹn, ọrọre ẹmwẹ na rre. Ọdavan yan ruẹn ni wẹ ma guan, eya igbẹdọ, erriọ ke ne ọ ye. Ẹ i re uwẹ ne okhuo, ukpo uwẹ wa kpakpakpakpa, eni ọ rhie ubi gie ehọ. Osa ne ọ rhie ẹtin ne ima ne ima ya mwẹ ekhọe ne khuẹrhẹ vbe eni Jesu Kristi. Wẹ bẹghe uyinmwẹ ne Ebraham yin emwa, erha ima nọ, ẹ i ma na ya ru igie emwi vbe ẹre na. Etẹn, ebe avbe ọba, ma khian tie rhunmwuda ẹghẹ ghi rrọọ. Ebe ọba ne okaro nọ, First King, uwẹn eha, uvbi ne ọ rre vbe ugie ya sẹ, eva rre ọvbọgban, ma khian tie ẹre. Ma khian tie evba rhunmwuda ẹghẹ ghi rrọọ. Igiemwi ọkpa rre evba ni ne ebe ne ọ wa kha wẹ igbeagia eva keghi gha rrọọ. Ọ wẹ igbeagia eva na, iran keghi biẹ. Vbe iran ghi biẹ, ọkpa vbọ keghi gha vbiẹ, ugbẹn vbe ọ gha vbiẹ, ọ na lovbiẹ yan ovbi ẹre, ovbi ẹre na wu. Ẹdẹ te gbe, ọ na mu ovbi ẹre ne ọ rre agbọn, ọ na do mu ye ke egbe, ọ na mu ọghe irẹn ne ọ wu, ọ na mu ke okhuo nọkpa. Ẹdẹ ghi gbe, ogieva ghi hiọrre, ọ wẹ irẹn hiọrre ne irẹn ya ne ọmọ wẹn, ne irẹn khu ọmọ rẹn ghi ghẹ ẹre, iye ọmọ, ọmọ ne ọ biẹ ẹre. A rhe miẹn wẹ ikpẹdẹ ọkpa nọ, ọ họẹn. Ọ wẹ irẹn ghi ghe ọmọ na, ọna ovbi irẹn. Irẹn ghi ghe ne ọ rre agbọn ni, ọghe irẹn ni khin. Ẹre ọ na khama ogieva ẹre wẹ, ogieva mwẹ, ọmọ na ne uwẹ do mu ke imẹ na, ọna ọghomwẹ, ọghe imẹ ọ gu uwẹ na. Ogieva ẹre wẹ, a wa wa, ọdavọ gangan, wẹ ọghe irẹn ni khin ne ọ rre agbọn, ọ wẹ ne ọ wu, egbe ke wa balọ ogieva ẹre ni. Ẹre I na tutu ọba ẹre Solomọn. Ọba ẹre Solomọn ghi rre, ọ ghi danmwehọ iran etẹn, ọ ghi ghe vbene egbe ya balọ ọkpa hẹ, ọ na wẹ ọ wa ma nian vbene ọ ye na, wa rhie abẹ mẹ. Wa ke wa imozo rre, wa va iye eva ne ọ rre agbọn na, mẹ obọ ọkpa ne okhuo na, mẹ obọ ọkpa ne nọkpa. Solomọn ghi ta ẹmwẹ ni etẹn, ẹre okhuo nọkpa, ọ na khama rẹn wẹẹ, ọba lahọ, ẹgbọmọ na wa. Munaẹn, munaẹn, ọna nọ do rhie ẹwaẹn ọba Solomọn wẹ, ẹmwẹ ne ẹmwata, iye ọmọ, ẹ khian ho na wa gele yọ piẹ ya va vbe ẹvba. Nọkpa wẹ o, va yi eva, va yi eva, wẹ khian vbe mẹ khian vbe emọ, emọ a guan vberriọ, erha vbe iye, u ghi ẹko gbe ẹdọ, ne u ya bu ohiẹn ni se. Amwẹ ọdọ, egbe vbene iran sunu, wẹ i ẹko gbe ẹdọ, ne u ya rhie iwẹnẹ ye ọse. Rhunmwuda vbo, ọmwa ne egbe ba rọ ne ọ rrọọ ni, wẹ i gele do ru ẹse o. Vbe ọmwa na gbọn ne ọ biẹ ọmọ a khian kha wẹ ne a wa va ẹre eva hẹ? Ẹ Solomọn na wẹ vbene ọ ye na, mu ne ọ rre agbọn na, mu ne okhuo na ne ọ wẹ ne a va ẹre na. Etẹn, de ne ima guan kan vbe ota na, itohan, ekhọe ne khuẹrhẹ, ekhọe mẹhi. Egbe a wa ba lu wẹ, u na davan gogogo, u tie aro ni Jesu na rre, u lele, u rhie iyẹn ofuegbe o. Ọ si ẹre, u ma ẹghẹ ne ọ ya rre. Asọn ne ọ ma ma rẹn, avan ne ọ ma ma rẹn, ota ne ọ ma ma rẹn, ọre kene ima mwẹ khin itohan, da kpia, da khuo, da dọ, da mwẹ. Ọdafẹn kpokpo ẹre rhunmwuda vbe wẹ mu egbe iyayi ne ọ ya gbe Osanobua, mu uwu egbe etẹn. Agbọn kpokpo ẹre a tie ruẹ ne ọ wan lele ya khian. A khama ruẹ wẹ ovbi iko ruẹ wa ye odedẹgbe, ya uwu egbe etẹn. Ẹ u werriegbe vbe ru emwi, mwẹ khin itohan da mwa. Ekhọe mẹ ọghe orhiọn ne ọ huanrẹn, mwẹ ọnrẹn da kpia, mwẹ ọnrẹn da khuo. Osa vbe rhie ẹtin nuẹn vbe enu Jesu Kristi. Isẹ, etẹn ima khian vbe na erhunmwu na nian, a deghẹ ne ọ ta rrọọ, wa ghi nọ o. Ẹmwẹ ekhọe dan da emwa da kpia da khuo, a mwẹ ekhọe ne khuẹrhẹ da emwa. Owa iko wẹ ye, a mwẹ ekhọe ne khuẹrhẹ da emwa. Ishiwinna nọ, a mwẹ ekhọe ne khuẹrhẹ da emwa. Owa ebe wẹ vbe ye, a mwẹ ekhọe ne khuẹrhẹ da kpia da khuo. Kemwikemwi rhirhi a ru ohẹn wẹ khin, a mwẹ ekhọe ne khuẹrhẹ da ivbi iko. Osa vbe rhie ẹtin ne ima, ne ima ya mu egbe khẹ Jesu, ne a miẹn wẹ ẹghẹ okiekie, ma do lele ẹre arriọba. Wẹ yerre wẹ odẹ arriọba na, ẹ wa re ebuẹdi vbe emiki. Ọ kere ne ima ka obọ degbe ima ye etẹn, ẹ ye vbene egbe ya tọlọ ya tọlọ ẹre ọbolo. U te a yin uyinmwẹ yin ẹn wẹ ovbi iyayi mẹ khin, Jesu a rre emwa, mẹ na yin uyinmwẹ na, vbe ọ khian ye hẹ? A deghẹ Jesu gu mẹ rre emwa, mẹ a ta ẹmwẹ ne imẹ a ta na ra? Wẹ ne ọdọ ne ọ ye tobọ mu fi ọvbokhan emwi, ọna uyinmwẹ ne khuẹrhẹ o. Wẹ vbe ne egbe uwẹ ọta, Jesu a rre evba, wẹ ye tobọ mu ne uwẹ vbe fi ọvbokhan uwẹ vbia. Wẹ ne amwẹ ne ọ ye tie ẹbọ ne ọdafẹn, ọmwa rhọkpa i guẹ rre evba, wa i ru ọdafẹn rhie ikpogho yọ aro. Etẹn, ọna uyinmwẹ ọmọ khuẹrhẹ, ọmọ ne khuẹrhẹ, ọmọ ehe ne khuẹrhẹ, ọna uyinmwẹ vberriọ. Rhie ọghọ ne ọdafẹn. Osaguwa ya rrọọ vbe ota na. Ima khian vbe na erhunmwu nian deghẹ inọta rrọọ vbe ota na. Ma na erhunmwu yerre ne ima wẹ wẹ ekhọe ne khuẹrhẹ. Ọmwa bẹghe ruẹ ọke ne ọmwa ni rẹn wẹ ovbi iyayi ẹre wẹ khin o. Ẹ wẹ ọ yi ne uwẹ ya ta khian wẹ ovbi iyayi u khin, apostle u khin, prophetess u khin, evangelist u khin, ra pope u khin, ẹ wẹ ọ khian ta khian, deacon u khin, elder u khin, choir master, mistress u khin. Ẹ o, emwa a bẹghe uwẹ, iran ta wẹ vbene ẹmwata, ọmwa iyayi ẹre na khin. Erriọ ke ne ọ ye vbe ẹdagbọn uwa o, vbe enu Jesu Kristi. Ma khian na erhunmwu nian, deghẹ ọ ta ẹre ọ ma na erhunmwu. Ma na erhunmwu nian vbe enu ọghe Jesu. Ọ bi yọ bi tọn, ma kpọnmwẹ ma rho ruẹ vbe ota na. Ma vbe ru ẹmwẹ ruẹ nẹ, Baba. Baba, I vbe do nọ, gie emwa ruẹ gha re ne ọ hẹnrẹn ruẹ kevbe ne ọ vbe ya ru emwi, vbe enu Jesu Kristi. Rhie ẹtin ne ima ne ima ya kpegbe ima huan vbe ẹvbo okiekie na. Baba, a deghẹ uwẹ na rre kẹghẹkẹghẹ, kemwikemwi ne ọ si ima la ivbi erhẹn, do mu rhorhua ne ima, Baba, vbe enu Jesu Kristi. Rhie ẹtin ne ima ne ima ya lele ruẹ vbe odẹ iyayi na. Ma rẹn wẹ emwi ọkpa i rrọọ ne ọ wegbe obọ uwẹ ne Osanobua. Kemwikemwi ne I de emwa ruẹ vbe orhiọn, Baba, vbene iran na mu egbe nẹ wẹ iran mu egbe akpe huan, iran mu egbe ne iran ya lele uwẹ ne Jesu la arriọba. Vbe ọba kemwikemwi ne ọ i de emwa ruẹ vbe orhiọn do wẹ ne iran, rhie ekhọe ọmọ ne khuẹrhẹ ne iran baba, rhie ekhi tohan ne emwa ruẹ biẹbi tohan, rhie ekhọe ne ọ fu vbe ne emwa ruẹ baba, ne iran ya gu emwa vbe ya yin vbe enoẹn Jesu Kristi. Ọbiọbi tohan emwa ni da ehọ ẹmwẹ ruẹ ne ẹvbo ta na ni mu egbe wẹ iran la Arriọba, erhọkpa rrọọ ne egbe ma rran. I na erhunmwu nian ọbiọbi tohan, I kpa sẹ rhie emianmwẹ ni ne ọ la hin iran egbe rre vbe enoẹn Jesu Kristi. Baba, vbene emwa ruẹ vbe vbiẹ na, do gbe ogbe imiẹnfan ga iran, ye ugue ruẹ ya gu iran ọbiọbi tohan. Vbe enoẹn Jesu Kristi ma na erhunmwu. Baba, mẹ ne ọ vbe guan mwẹ wẹ, ye esagiẹn Jesu vbe ya gu egbe mwẹ, vbe ya gu ọmọ, vbe ya gu amwẹ. Orhiọn dan, orhiọn esu, orhiọn azẹn ne ọ wẹ iran te uhunmwu ghe ẹmwẹ Osanobua. I mu ẹtin ruẹ gba baba na, vbe iran na mu gba vbe ẹrinmwi, vbe enoẹn Jesu Kristi. I kpọnmwẹ ẹro ruẹ baba, rhunmwuda vbe orhan obọ miẹn erhunmwu mwẹ nẹ, vbe enoẹn Jesu Kristi mẹ ya nọ. Isẹ. Adeghẹ u ma vbe rhie ẹdagbọn ruẹ ne Jesu, keke orhiọn ẹye, te ọ na lele mwẹ, wẹ Nọyaẹnmwa Osanobua, I họn ẹmwẹ ruẹ ne ọ ta na, I rre do miẹn ruẹ yi zẹvbe ne ọ yan mwẹ. Baba lahọ, khian ne I vbe hiẹn ẹrinmwi erhẹn rre, ne u gbẹn mwẹ ye arriọba ruẹ. I kpọnmwẹ rhunmwuda wẹ ọ na mẹ nẹ, vbe enoẹn Jesu Kristi. Wẹ a vbe na egbe erhunmwu vberriọ, ọbokhian vbe ẹgbẹe ọghe Jesu. Wẹ i vbe do gualọ owa iko ne a na ma wẹ vbene ọ ya la iran ọfunmwegbe hẹ ẹtẹn. Eke ne a na ya wẹ asan osan rre, eke ne a na họn ẹmwata. Rhunmwuda wẹ Jesu de etẹn mwẹ, ẹ i de na agbọn hia, emwa ni mu egbe khọn ẹre ọre ọ de na. Wẹ do gualọ ogbe owa iko vberriọ, wẹ a vbe a rre ẹvbo na te Ireland, Republic of Ireland, e Dublin ẹ i ma na si koko vbe emwa. Dublin 15. Ẹdẹ Monday, ma vbe mwẹ erhunmwu ne ima na vbe owa iko. Ẹdẹ Wednesday, ma vbe ka mwẹ ebe ne ọ wa ne ima tie owa iko, ma kevbe a die ọghe ẹhoho na. Ẹdẹ Usa nọkhua, ogie iwe eva, ẹ ma ya si koko. Hia kodẹkodẹ, ọ do gu ima ogamwẹ. E Nigeria wẹ ye, a i tuẹn ye, esọsi ima vbe rre aburu deba Ẹdo. Address ne a mu ladian vbe computer na, wẹ a vbe miẹn address ima vbe abudu, wẹ address ima ne ọ vbe rre Ẹdo vba. Tie ohẹn ne ọ rre evba, ne uwẹ ya gu iran ya ru ugamwẹ. Iran vbe ma ruẹ vbene a vbe ya vbe lele odẹ akpe wan na hẹ. Osa rhie ẹtin nuan, vbe enoẹn Jesu Kristi. Wa i vbiẹ ẹse o. Lahọ wa vbe gie emwa ni a vbe tie uwa vbe ọ si uwa vbe a họn ẹmwẹ na. Wa vbe gu ima vbe a post ẹre vbe post ẹre gie avbe ọse, ne iran vbe a danmwehọ vbene uwẹ vbe danmwehọ na. Ọfiangbe Jesu gu uwa hia rrọọ, wa i vbiẹ ẹse, ọ vbe khian uza ne ọ dee. Vbe enoẹn Jesu Kristi. Isẹ.